kochani, tutaj zaś Lord Scaremonger, czyli Mikołaj, jest ze mną. Miłosz, Lord Romulus. I zmierzymy się dzisiaj w Team Fortress z naszymi przeciwnikami. Wspólnie jeszcze po drugiej stronie z naszym kolegą. ASW. No właśnie, tutaj jest postać wybrana, prawda, pod charakter. Tak Właśnie. Więc mieszmy się. Będę... I zjedz czekoladę sobie może? Ładnie. Nom, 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 nom. No. Okej. That was delicious. Gdzie są wrogowie? Właśnie, chcieliśmy zaznaczyć fakt, iż posiadamy od dziś konto na Facebooku. Które nazywa się tak samo jak nasze konto na YouTube. Zaskoczenie wszystkich. Wal, wal! Wow! Ja pierdyle! Co jest? Co się stało? Co jest? Ja mam jakieś kombo. Same... I tak nie jestem najlepszy. No dobra, ale... Nawet z pasu nie wyjdę. No i... Ja pierniczę. Ale same critical hity wchodziły. No. Ale patrz, co to za serwer jest? Oni No już nie mają po 180. Dobra. No dobra. Dlatego taki długi czas bez pasu. No pewnie tak. Wow. Co jest? Co jest? Co? Weźli sobie czekoladę. Aha, no tak. Może to ona takie coś daje. Co jest, co? Marcin? Nie no A, kurde, ona cały faktycznie czas mnie dodaje szpieg 2 zabija. punkty do... A, idzie. Warto ją jeść. Warto jeść czekoladę. Czekolada jest zdrowa, pożywna, zrobiona z mleka koziego. Tylko nie, No dobra. tylko nie ta z Tesco. Medyk, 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 szpieg, szpieg. Co jest? Jeps, zatruło cię. Ciup, nadal nas nie ma na liście. A zabiłem 3. No dobra. Ha, zabiłem. Wow, nieźle. Om nom nom. Om nom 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 nom. O! O, tam biegł! Już nie. Umarłem. A nie zjadłeś czekolady. A, zapomniałem. Dobra, to zmieńmy klasę. Niech będzie. Pyro. Ajaj. Pyro. Dobra. Czekajcie. Na co? Nie ma czasu. Co to było? Ja! Będę czekał. No, Co? znowu szpieg. Jasne. Jezus Marcin, przestań się irytować. Tak. Rujnujesz all the fun. Ja, osiągnięcie! A. No i w pizdu. Wow, dodano nam czas. Oh, it's been added. 5, 4, 3, 2. Jasny gwint. Właśnie. A to nie Nie ten. masz nom nom nom. Jasne. Wow. Co on ma za spluwę, gościu, jakiś w ogóle. Fajna snajpa. No szybciej.
ASW, zobaczymy jak sobie radzi. Nie radzi sobie. Czekoladę, a nie. To nie ten. Miałem. Tylko gruby może jeść czekoladę, co za mną. O! Odblokowane osiągnięcie mnie. Dlaczego nie? Ciekawe za co. 19. No nie jest. O! Też teraz się na liście. A ASW? Nie ma. Nie. Gdzie on jest? Nie ma. Wow, się odblokowano osiągnięcie grafowi. A co to? Ktoś mnie zatruł czymś. Marcin, opowiedz o swoim życiu. Nie. Dlaczego? W sumie Jestem anonimowy. nie jesteś anonimowy. Masz zdjęcie na Facebooku. Facebook. No! Do dupy. Wzięliście teleport. Nie trzeba biec. Oni rozkładają tu, to pomyślą, że ktoś tu przyjdzie. No oni tu nawet nie dojdą pewnie. Pol! No. No. Już myśleliśmy, że to koniec. Będzie fail auto disconnect. Puf! Pięknie. Wow, wow! Gdzie ty jesteś? Jaka seria. Ale mam tylko 2 HP. I Żyjesz? właśnie umarłem. O. Masz strzały. W dupie. Tak. Nie! Zdupcony teleport. Może weźcie medyka. Nie. Może zaraz. No time for medic at all. No nie. Oto świnia. Może toporem mu przyjdzie. Haha! Tak. Ani tak. Blokło. Damon. Pozdrawiamy. Pozdrawiamy też naszych widzów, których przybyło. Właśnie, a też momentami ubywa. Jeden. No. Zmienimy sobie na... Niech będzie ten medal. O, pięknie. Osiągnięcie. Gdzie jesteś? No tutaj. No tutaj. Dzięki za No, lokację. nie ma za co. No! Nie da się leczyć. O! Mission ends in 10 seconds. Leć ludzi. 2, 1. Victory. A, nie wiem co robię. Bitka wszystkich naokoło. Dobra, to może się zamieńmy i teraz ty. Okej. Okej, proszę państwa, teraz w grze... Ja! Mikołaj. Mission begins in 30 seconds. Dobra. Gra psychologiczna. Chcemy robić Uber Charge'a. Mission begins in 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1.
I poszli! Nie wiem kogo leczyć. Leć lekarza. To nie jest klasa dla mnie. Patrzcie teraz. No. Szkocki opór. Użycie bomb samoprzylepnych. Wow. Chyba jeszcze nie mamy. Justice Niga. Obierz Ja. Wyjątkowo mi się nie udało. A. Niech mnie ktoś uratuje. Ciebie nikt nie będzie ratował. Sam się uratowałem, bez waszej zasranej łaski. Czarna skrzynka. Zapiernicze. Dobra, ja już chcę. Do boju. Co jest? Wow. Yeah! Dobra. Nie! Nie! O, dobra. Justice Niga. Wow. I saperką. Osiągnięcie palący problem. O, ale fota. Wizytówka sutenera. Ja pierdolę. Snajpa. Jezus Maria. Ale fajny łuk. Masz taki łuk u siebie? Będę se pograł. I łuk dupa, kiedy ludzi kupa. Wszystko się sprowadza do grubego. Nie ma odcinka. No. Om no. O, zabiję zwód. No i ktoś już zabił snajper. Z łukiem. W czapce z daszkiem. Mission ends in 60 seconds. Krótka jakaś ta runda, albo nam czasu nie doliczyli. Tak? Co to było? Co to było? Natasza. Mission ends in 30 seconds. Wita piła. Wita piła. A! Nie, to jest mapa, gdzie nie można nawet ze spawnu wyjść. Dogrywka. Wow. Wow, okej. Myślałem, że będę grał tak krótko i... Żryj! O, ha, ha.
Ale cię palą. Kill them all! Padł. Padł. Okej. Trochę go nadszarpnąłem. Kill the medic! Dobra. Jest! Zwycięstwo! Tak więc, pograł każdy z nas. Żegnamy się z naszymi widzami. Życzymy im powodzenia w życiu prywatnym oraz publicznym. Mission begins. Miłosz, czy chcesz coś dodać od siebie? Nie. Albo tak, pozdrawiam wszystkich naszych widzów, których jest już 50 czy 60. Do widzenia.